Cześć, kolejna osoba, Damian, która wysłała do mnie zadania w ramach darmowych korepetycji, czyli wy mi wysyłacie zadania, ja wam je rozwiązuję. Wysłał do mnie aż 6 zadań, mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda je wszystkie nagrać, bo mam trochę mało czasu, no ale się postaramy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie u mnie, żebym rozwiązał wam zadania, no to śmiało możecie to pisać na matematyka@gmail.com, a ja wam wtedy te zadanka zrobię. Dobra, nie przedłużając, bez mało czasu, zaczynamy. Jest tu 6 zadań, oczywiście zaczynamy od zadania numer 1. W trójkącie prostokątnym, więc narysowałem sobie trójkąt prostokątny, przyprostokątna ma długość 8. A kąt ostry ma miarę 37 stopni, czyli tutaj ten kącik ma miarę 37 stopni, tak? Oblicz długość pozostałych boków trójkąta, rozważ dwa przypadki. Oczywiście zrobimy sobie tak, że będziemy korzystać tutaj oczywiście z funkcji trygonometrycznych, bo po to one są, że jak ma się jeden bok i jeden kąt, to jesteśmy w stanie podać wszystkie kąty, ale również jesteśmy w stanie podać wszystkie boki tego trójkąta. Oczywiście ja sobie już tu wypisałem, ile to jest sinus 37 stopni, ile to jest cosinus 37 stopni, bo będzie nam to potrzebne. No to zaczynajmy. Funkcja na początku będę może chciał policzyć sobie tą przeciwprostokątną, a funkcja trygonometryczna, która połączy ten kąt przyprostokątną, to jest naprzeciw i przeciwprostokątną, to jest oczywiście sinus 37 stopni, tak? Sinus. I tu będziemy mieli 8 przez x, tak? I dzięki temu wyliczymy sobie przeciwprostokątną. Sinus 37 stopni to jest 0,6018. Ja sobie to oczywiście wezmę, że w przybliżeniu to jest 0,6, czyli inaczej 0,6 na ułamek zwykły. Więc zamiast tego sinusa wpisuję po prostu 0,6. Jest to równe 8 przez x. No i teraz na krzyż sobie to mogę wymnożyć z proporcji, czyli 6 razy x to jest 6x, 8 razy 10 to jest 80. Podzielimy to sobie przez 6, a więc x równa się 86, czyli to jest 86, to jest 43 po skróceniu przez 2, czyli to jest 13,1/3. Ok? Dobra. Czyli mamy naszą przeciwprostokątną. Drugą przyprostokątną, czyli tutaj tą y, oczywiście możemy policzyć sobie stwierdzenie Pitagorasa. Czyli mamy tak, 8 do kwadratu, dodać druga przyprostokątna, czyli y kwadrat, jest równe 13,1/4 do kwadratu. Ja sobie to zapiszę od razu jako 43 w nawiasie do kwadratu. 8 do kwadratu to jest oczywiście 64 plus y kwadrat równa się, i tu będzie co? 1609. Odejmiemy sobie 64, czyli y kwadrat równa się. I teraz 1609. To będzie tak. Dobra. Policzymy to kalkulatorem. Jednak myślałem, że wyjdą ładniejsze liczby. 1600 podzielić przez 9 równa się 177,7. Odejmujemy od tego 64, a więc y kwadrat równa się 113 i te nasze 7/9. No i oczywiście bierzemy teraz pierwiastek z tego, czyli y równa się, to będzie tak, pierwiastek 113,7. W przybliżeniu to jest około 10,6. 10,6. Czyli to jest 10,66. Ok? Dobra. No i mniej więcej to się zgadza oczywiście, bo 10 do kwadratu to 100, 8 do kwadratu to 64, czyli wychodzi 164. Tu będzie troszkę więcej, a 13 do kwadratu to jest 169, więc wszystko jest jak najbardziej ok. Tak? Ale oprócz tego rozważ dwa przypadki, czyli zrobimy sobie tak. Ja sobie to wszystko cofnę, bo tak będzie chyba najszybciej. Bo gdzie tu będzie drugi przypadek? Ja na samym początku powiedziałem wam, że tu jest 8. Dlaczego miałoby tego nie być tu? Tak? A kąt cały czas tutaj? Tak? Czyli albo ta przyprostokątna naprzeciw kąta była 37, była 8,
a drugi przypadek to jest ta przy kącie. No jeżeli to jest ta przy kącie, to oczywiście będziemy właśnie korzystać z kosinusa. Ok? Dobra. No to lecimy. Kosinus 37 stopni to jest przyprostokątna leżąca przy kącie, a więc 8 do przeciwprostokątnej, a więc x. Pozwólcie, że ja sobie to, oczywiście to nie będzie dokładny wynik, można to, albo dobra, mam kalkulator, to niech będzie. Wezmę sobie, że to jest w przybliżeniu 0,79, ok? Czyli mamy tak, 0,79 zamiast tego kosinusa, bo taka jest jego wartość, równa się 8 przez x. Pomnożę sobie przez x, a więc 0,79 równa się x, oczywiście równa się 8. Podzielimy to przez 0,79, więc x równa się, no coś koło dziesiątki, na pewno. Czyli mamy tak, 8 podzielić przez 0,79, dokładnie, 10,12, 126. Dobra, weźmiemy, że to jest 10,3. 10,13. No i dokładnie tak samo, tu będzie y i liczymy teraz Pitagorasa, a więc y kwadrat dodać 8 kwadrat równa się 10,13 do kwadratu. Czyli mamy y kwadrat plus 64 równa się, no i tu znowu kalkulator, 10,13 razy 10,13, czyli to jest równe 102,6. Odejmujemy 64, czyli y kwadrat równa się 38,6. No i teraz to pierwiastkujemy, a więc y równa się, i zaraz sobie weźmiemy pierwiastek z tego, 38,6 równa się 6,2. Oczywiście te wyniki są wszystkie w przybliżeniu, ale mniej więcej tyle to wychodzi, tak? Dlaczego w przybliżeniu? No bo daje taki dziwny kąt, tak? 37 stopni, więc jak widzicie te wartości dla sinusa, kosynusa są właśnie takie przybliżone. No to tyle, to jest takie jedno z podstawowych właśnie zadań. Rozwiąż trójkąt albo wylicz boki, jeżeli masz kąt i bok właśnie z trygonometrii. Dobra, zmykam do drugiego zadania, a Ty jeżeli masz pytania, śmiało pisz je w komentarzach. Cześć!